dia kasama for the mama mpani abade chair Dr. Gideon Boako ene wode ato NPP amanyoko no delegate anim se wo mkoyi Frank Etunia wonyi wo bia chese be bia wo benya vote de afri ho na timi aboama mfiempino ene adonu na abato kese edi o maye ni mo no kunimdie akoso aye NPP for dia Mampeni abeduechi Dr. Laj Mahmoud Baumia kasama for Dr. Gideon Boako ediato MPP esi ahenefo animse ebresona wo mu koto aba edi Frank Etunia wompe obia obetimi aboabo adomo ano ama NPP amanyuko no edi nkonim ewa abato so odi sansem wetu dwabra wo kopie mu ewo goso ya national executives ye da friends of Baumia ekono ano ekohie mu a wodwendwen kwayo befa so aboa na afempinu ne aduonu nan opanyini yi etimi etu Franka ama amanyuko no Give me a break it, so I was say a present candidate here. MPP for votes I want and I say on the yes and being a candidate here on a bit me action votes for a free team. The kind of floating voters. And now I said, but yes, I'm MPP for NPP and I say CPP. Bisonti obeti makasa afuredi enam nipa o DMP party na na asese ne NPP party no city nso metuma ba the party Enwechi national chairman ya woda friends of Baumia ano Winfred Kofi Gidiglo enso editu jase sese enipa obi ye nim no amanyoko nim se wadi MPP amanyoko no anim aboa ama mpontu aba mai mu eyo Dr. Baumia ne senti obekoso wetintim abonto emu oden edi amano Bianim yewura Baumia ne modern power boss since anana edeneba as a running mate 2012 ye to aba wie ne esi elusu nana se wontia se yentia se yesu ni se eduntum ni mu ye ntwese kan ana ye nhyehyɛ ties ni mu na se kugina court na ye defend ampa ye pe opanyi bia mana agina party kesese ye nim amana defend party na ye obi ase yewura Dr. Mahmoud Baumia Oni nyina mu na half regional chairman ya woda friends of Baumia ano Eric Japan enso echire sentia Dr. Baumia edanso a obetimi etu Franka ama amanyuko no e candidate ya bodi ye nanim esa wo hwa ye wo emu ba over 80% 25% ya omu nyina tai the vast percentage gidi se onu ni nipa se se ye campaign no a campaign bemre amaye ebema nipa so ajetum se ampa NPP party no enye sebi akamfo nko party party a ye nyina ye dia na no beboa ama party no ye de ko no a ye tuma di konim